Mida panna enda seljakotti, kui sa lähed matkale või siis bushcraftiga tegelema, nii nagu meie seda teeme, siis üksi pulgi ma võtan need kõik asjad läbi, elementaarsed asjad, mis nagu võiks olla enda kaasas. Alati üks korralik nuga, sellele juurde veel tulepulk. Tuld on alati vaja teha, muidu hakkab maru krõbe. Lisaks sellele siis alati peab olema kaasas joogivesi, puhas vesi, sa ei tea, kas sul on läheduses kuskil vett või mitte. Siis joogiveele tagavaraks võib olla ka selline lihtne asi, ehk siis LifeStraw, millega sul on võimalik siis juua ka musta vett, ilma et sa peaks mingisuguste bakteritega pärast tegelema. Siis lisaks veel toidunõud, siin sees on ka veel gaas, mille peal siis saab omale toitu või vett keeta, ehk siis gaasiaparaat on selline, odav hiinakas, aga töötab päris hästi. Kindlasti, et kui oled kas eksinud või jäädki ööseks, siis kindlasti üks korralik tarp. See siin on Helicon Texi 3x3 tarp, piisavalt suur, et ära katta nii mitu inimest ja kaalu poolest ei ole ka ta midagi. Ööseks kindlasti üks lamp, et üldse midagi pimedas näha. Ja kohe kindlasti number 1 asi, mis võiks seljakotis olla, on esmaabipakk. Olgu nii suur kui tahes, aga peaasi, et olemas on. Kunagi ei tea, mis võib juhtuda. Et siis vältida seda, et sa võid metsal ära eksida, siis kindlasti alati üks hea kompass, mitte mingisugune suvaline ja tulemasin. Ja kindlasti laetud telefon. Siuke väike lihtne nipp, vahetada siis oma saapapaelad parakornööri vastu. Miks? Juhul, kui on vajadust, siis parakord ise on üks paras korralik nöör ja ta sisaldab veel lisaks väiksemaid nööre. Siin on küll 3 tükki, aga kuna suurem osa ma olen välja võtnud, siis jah, on praegu 3 tükki, nii et vajadusel on sul alati olemas siis lisanööri. Kuidas teha siis 3 harki, tripoodi või 3 jalga või kes kuidas seda nimetab? 3 viisi. Esimene kõige lihtsam on siuke vidi. Need müüaks umbes 15 € eest, ehk siis sa saab panna siit läbi 3 oksa, keskele jääb sul siia auk, millest saad sa siis läbi panna kas keti või nööri, et seda lõkke kohale riputada ja seal peal midagi keeta. Lõkke kohal näeb ta siis välja selline. Ja nüüd ongi võimalus siit august siis kas nöör või kett läbi panna, et see tuleks rippu ja siis saab lõkke kohal midagi keeta või süüa teha. Ehk siis järgmine on nööriga või siis parakordiga. Tuleb teha siuke natukene lõdvem nagu sõlm, et oleks siin ruumi ka. Kui see on tehtud, siis paned need 3 oksa ümber ja siis võtad keskmise oksa ja hakkad teda keerama. Ja siis tekitab mõlemale poole eraldi sõlmine. Ehk siis kui 3 tükki on omavahel nüüd siis koos, näeb ta välja selline. Ta on tekitanud siia vahele omaette sõlmed. Ja see kõik tuleb ainult sellest, et sa lihtsalt pead keerama keskmist oksa. Ja rohkem polegi vaja. Nüüd saad jälle lõkke kohal midagi valmistada ja vajadusel kiiresti lahti. Järgmiseks on meil midagi sellist. Ühesõnaga, kuidas seda teha siis? Oksad peavad olema ilusti koos. Siis siuke
pea 10 sentimeetrit võib selle nööri allapoole tuua. Ja mina isiklikult olen siuke, kes teeb siia otsa lihtsalt tavalise umbsõlme. Nii. Ja nüüd on meil siis võimalus seda hakata tegema edasi niimoodi, ehk siis need 3 okse, kui nad ilusti koos, väga olla ei taha, siis ühe korra võib kuni 5 korda ilusti järjest minna. Teeme praegu hetkel 4 korda, mis on täiesti piisav. Nüüd see nöör, mis meil siit üle jääb, me ei hakka seda tooma siit üle, vaid me lähme läbi siit vahelt. Kui üle tuua, siis ta pigem kipub lahti tulema. Nii. Sättida veidi. Siis toome ühe korra siit vahelt läbi. Teise korra siit vahelt läbi, tõmbab kõvasti pingule ikka. Nüüd võib rahulikult vaadata, teiselt poolt saaks saada samamoodi, ehk siis kui ta on selline. Ja siin on täpselt samamoodi, me ei lähe üle siit, vaid toome siit alt läbi. Ülevalt, veel kord alt, korralikult pingule, toome ühe korra veel ja nüüd lõpetan lihtsalt jälle tavalise sõlmega. Igaüks, kes tahab, võib omamoodi teha seda asja, et mis iganes sõlmades enda kasutada tahate. Siis saab tegelikult väga edukalt teha siis niinimetatud glove hitch. Teeme ühe korra veel siit sõlme läbi. Ja püsib väga hästi koos. Siis päädelt vaadates püsti seistes näeb ta meil välja selline. Ja kuna meil veel nööri ka üle jäi, siis seda sama nööri saab kasutada mõne poti või muu sellise asja hoidmiseks, et lõkkel tuld teha.